እንግዲህ ያለችው like it's crazy that I even have to like ፒክቸር ምናምን አለ ያው አይ ቲንክ መናገር አትፈልግም ሁሉንም ግን ፒክቸር አለ ምናምን እያለ ወሬ የሚዞር አለ ግን ምንም ፒክቸር እሱ የለውም የኔን እናቴ ዋሽታለች እሱንም ሌላ ደግሞ ይሄ መድኃኒት ምናምን ትወስዳለች ያለችው የእብዶች ምንም መድኃኒት ወስዶ የለም እሱም ውሸት ነው okay go on and you know like that's the main thing I left for my mental health not for a boy so I want everyone to stop putting their full blame on Alex because he has nothing to do with the reason why I left ስለ አሌክስ አይደለም እና አሌክስ እያላችሁ ቤሲክሊ እሱን አታንሱ ለሱ ብዬ አይደለም የወጣሁት እኔ የኔና እናቴ ችግር አለብን ለዛ ማውጣት የፈለኩት ኢትዮጵያ ደግሞ ቀድም እንግዲህ እንደነገረችኝ ኢትዮጵያ ሄዳል ለቲክቶክ እና ማረክ የነበረው ብር በደንብ ሴቭ አርጋ ያወጣ የራሷን እንድትቻቻል ነበረ that was the plan ግን ኢትዮጵያ ያለች ዲፕሬሽን ምናምን ያዛት ጭንቀት ለምን ሰዎቹም እዛ ኢትዮጵያ ያሉት ያው ግማሹ ሰው ይወዳታል አንዳንድ ሰው ደግሞ ማይወዳት ሰው አጋጥሟት ነበረ and Daisy, do you want to mention the part where do you remember that almost someone poisoned you or something? Yeah, also like there was a time in Ethiopia where like I kind of like passed out when I was in Ethiopia after eating food and I'm not saying like okay someone intentionally did it to me but being in Ethiopia period like it was not good for my mental health that's all it was okay so ኢትዮጵያ ያለች ጋይስ የሆነ ሳል ላይ ሁላ በጣም ታማ ነበረ ምግቧን የምግበልታ ግን ሰውን እንትን ማለት አልፈልግም እንጂ አይ ቲንክ ማአት ነገሮች ሆኖባታል ኢትዮጵያ ያለችና ለዛ ነው ጭንቀት ሲይዛት በቃ ወደ አሜሪካ ትምህርቴንና እንትን ራስ እንመለስ ብላ እናቷን የጠየቀቻት ለምን በሄደችበት ቦታ like period like everyone can stop blaming Alex for the reason like I'm not gonna say I was the perfect child growing up like I would get into fights with her I would you know like things would get physical sometimes I went to Ethiopia to have that freedom maybe I get known and stuff to leave that toxic household that's why I went I did not leave for a boy you guys can stop saying that you're the troubling one that's the problem with Habesha is you guys blame your children for everything ignore the negative comment don't even yes but they need to understand like this is like you guys blame me for everything but at the same time you don't like ask okay where did this come from like wow like she acts like this maybe that's herself you know you guys don't care like okay I'm a reflection of my mom period like you guys probably see the good side of her that's not my problem but at the end of the day behind closed doors I know how she is with me and if I want to leave that toxic household I'm able to do that and that's none of your guys' business so. Yeah Materiality like I even forgot now what you said. I'm sure everyone understands, but yeah, they understand. Yeah. ብቻ materiality ለአስሬት አብናትሽና ክብሬ ትላላችሁ ግን እናንተ ስለሷ ደግሞ አይምሮዋን እንትን የጭንቀቱ ምናምን እያሰባችሁ አይደለም ታውቃለች እናቷ መሆኗን ግን በቃ ሃፒ አይደለችም ልጅቷ ከእናቷ ጋር እሷ የምትፈልገው እኮ ወታ የራሷ ላይፍ እንድትሆን ነው በዛ ላይ ደግሞ ሰው ውጭ ሀገር ሲኖር ጋይስ ከ18 አመት በኋላ ላይ you have the right ቤት ለቃችሁ መውጣት ትችላላችሁ it's nothing ምንትን አዲስ አይደለም ኢትዮጵያ ሜቢ አይደረግም I don't know እንግዲህ 18 ሆኖ ሜቢ መውጣታችሁም ግን ውጭ ሀገር ሰው ሲያድግ ጋይስ መውጣት you have the right ወጥቶ መኖር ማለት ነው and now okay I just told them Daisy that in different countries that you're allowed after 18 that you can look after yourself it doesn't mean at the end of the day and about my passport I will get a new one I never called the police on my mom so people can stop saying that
yeah, I just get a new passport. That's it. My life is my life now. None of you guys can control me. Not a single person. So የፓስፖርት ያው ለምንድን ነው አንዳንድ ሰው ላይ ለምንድን ነው እንትን እናትሽ ላይ ከወሰደችው ፖሊስ ለምን ምናምን አትጠሪም ይሏታል። እሷ ግን ፖሊስ ታውቃለች እናቷ እንደወሰደችው ግን አትፈልግም። ኢቭን እንደዚህም ቢጣሉ ምን ቢሉም ልጅቷ ያው በስነ ስርዓት ስላደገች ሪስፔክት አላት እና ፖሊስ ደውላ እናቷን ማሳቃየት አትፈልግም። that's the reason why እናቷን ማጠራባት ፖሊስ ግን ችግር የለውም ፓስፖርቴንም አሁን ሌላ አወጣለሁ ነው የምትላችሁ ያለችው። yes yes I just told them that you don't want to report your mom because obviously you still respect and love your mom, but it doesn't you're going to get another one anyways, but she did take the passport obviously. Yeah, she took like I feel like as a 20-year-old, like if I want to make my mistakes, that's nobody's business. I mean, we all make mistakes, even and guys, by the way, just because someone is your mother or father, they're not God. They aren't God. Everyone has their mistakes, and at the end of the day, all of you guys just see her as a mother. Okay, she comes to social media, but parents have their mistakes too. You guys can't just look at a certain person and say, oh yeah, she knows what's best for me. Like, not all parents know what's best for you. Sorry to say, that's the reality of it. I mean, some parents, it's not like everyone knows 100% what's right for their child. That's not what it is. But as Ethiopians, I understand mothers are very respected, but that doesn't mean all of us have perfect mothers. That doesn't mean anything. So yeah, it's okay. From now on, like there were times where I could not eat in her care. Yes, when I was in Ethiopia, she'd take me one time to go eat every single day to a restaurant. I would eat one time per day. Before we go in that one, hold on Daisy, let me just explain the one before you said. Yeah. Okay. I know እናቴ ናት እና አስሬ ሰው እናትሽ ናት እያለ ያው እንትን እያለ ስለሆነ it doesn't mean እናት ስለሆነች ማለት ልክ ናት ሁሉም ነገር የምታደርገው ማለት አይደለም። ለምን ሰው እናትም አባትም ጥፋት ያጠፋሉ። no one's perfect አይደሉም። ደግሞ እናት አባት ሲባል እግዚአብሔር አይደሉም። እነሱም ሰው ናቸው እና ጥፋት ያጠፋሉ። ደግሞ የሁሉም እናትም በአንድ ላይ እንትን ማረቃችሁ የእናንተ እናት አሪፍ ስለሆነች የሌላ ሰው እናት አሪፍ ናት ማለት አይደለም። ሌላ ምንድን ነው ያለችው? ኦኬ አሁን ደግሞ ልነግራችሁ ነው ስለ ምግብ። አይ ቲንክ የሆነ ሰዓት ላይ ምግብ በደንብ አትበላም ወይም የላት የሚል እንትን ወሬ ተወርቶ ነበርና እሱን አሁን ልታስረዳችሁ ነው። ኦኬ go on. Yeah, there were times where I would cry to my mom and try not to cry. Jesus. Okay. Yeah. So you guys used to go sometimes to the restaurant, but obviously there was times that you basically couldn't get food because she was out and then you was alone, right? Okay, let me just explain. So until then you can collect yourself. It's okay, Daisy, okay? I'm here. ምትል ያለችው ስለ ምግቡ ምናምን ወሬ የተወራው ኢትዮጵያ ያሉ ያው ቀደም እንደነገርኳችሁ ስትወጣ ምናምን ሰው ስለሚረብሻት ምናምን ጨንቋት ነበረ። በዛ ላይ ደግሞ ቋንቋ በደንብ ፉል የአማርኛ ስለማትችል ያው ትንሽ ስትረስ ይዟት ነበረ ጋይስ። እና የዛን እናቷ ጋር አንዳንዴ ሬስቶራንት ይሄዱ ነበረ በቀን ማለት ነው። ግን እናቷ ደግሞ አንዳንዴ ስትወጣ የሩም የተከራዩት አብሮ የነበረው ኢትዮጵያ ውስጥ እንትን የለውም ኪችን ምናምን እና ያው ስትወጣ እናቷ ጋር ብቻ ነበር ምግብ የምትበላው። እናቷ ስትሄድ ደግሞ ውጪ ውላ ምናምን ስትመጣ ዴዚ አትበላም። ወታ ሄዳ ምግብ እንዳታዝ ያው ጨንቋታል። ቋንቋን በደንብ አትችልም። በዛ ላይ ደግሞ ፈርታ ነበረ ሰው እንትን አታክ ምናምን እንዳያረጓት ጋይስ። ለዛ ነው ምግብ አንዴ ስትበላይ ነበረው። እናቷ ስትመጣ ብቻ ነበር የምትበላው ምግብ እና ለዛ ነው አሁን ትንሽ እንትን የሆነችው የተረበሸችው ጋይስ። So remember